Još jedan od stereotipa koji je prisutan u srpskim narodnim poslovicama, a odnosi se na žene, jeste da je žena brbljiva. Kao glavno žensko oružje koristi se na vrlo opskuran i banalan način ženski jezik. Evo recimo neke od poslovica. Opasala se jezikom kao kuja repom. Ili žensko je oružje ženski jezik. Ili recimo gor je ženski jezik nego turska sablja. Ovo je boga mi opasno. Ili recimo da joj se zaši usta progovorila bi na stražnicu. Ovo je jedna od poslovica koja se boga mi svakodnevno koristi. A vi ukoliko znate još neke od poslovica koje govore u prilog stereotipu da je žena brbljiva, slobodno nam pišite u komentarima. Još jedan od stereotipa koji je prisutan u srpskim narodnim poslovicama, a odnosi se na žene, jeste da je žena brbljiva. Kao glavno žensko oružje koristi se na vrlo opskuran i banalan način ženski jezik. Evo recimo neke od poslovica. Opasala se jezikom kao kuja repom. Ili žensko je oružje ženski jezik. Ili recimo gor je ženski jezik nego turska sablja. Ovo je boga mi opasno. Ili recimo da joj se zaši usta progovorila bi na stražnicu. Ovo je jedna od poslovica koja se boga mi svakodnevno koristi. A vi ukoliko znate još neke od poslovica koje govore u prilog stereotipu da je žena brbljiva, slobodno nam pišite u komentarima.